Ала түүн ыас хараҥаҕа Кыыл Уолун холбоһуктаах түмэлэ аанын тэлийэ аһан көрөөччүлэрин уратытык көрүстэ. Кэлбит эрэ бары түүҥҥү өттүгэр түмэли көрөр умсугутуулааҕын туһунан санааларын үллэстэллэр. Билигин ити түүн ночь диэн кэлбиппит ото интэриэһинэй. Бэйэтэ туох били хараҥа сылдьан фонаригынан тыктара-тыктара көрөргө эмиэ туох этэй бэйэтэ оһуобай атмосфералаах. Живой экспонат таххан көстүбүт эмиэ үчүгэй баҕайы. Онно историябытын билиэхтээхпит буоллаҕа дии. Аан дойду түмэлин күнүн көрсө нэдиэлэ устата араас тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылыннылар. Быыстапка, уһуйаан арааһа, ону кытта коллекционердар түһүлгэлэрэ. Ол иһигэр Айар кут абылаҥа диэн Сунтаар лицейин оскуолатын бүтэрээччилэр айар быыстапкалара ый устата туран түмүктэннэ. Тимир уус кружогар сылдьыбытым Михаил Иннокентьевичка алтыс класстан. Михаил Иннокентьевичка дьон икки быһах оҥорбутум. Выставкаҕа мен настольный светильник урдум. Анна выставкабыт үчүгэйбатык ааста. Мин бу бүгүҥҥү лицеистэр выставкаларыгар туостан оҥоһуллубут суумканы аҕалан турардаахпын уонна кылтан сиэлтэн өрүллүбүт сөрүө. Түмэл иһинэн сыл аайы экспонатта бэлэхтээ диэн акция тэриллэр. Туттаһын дьыбыт малларын халларын бу биһиэхэ бэлэхтии тураллар онон өссө бу Хунтаар улуун олохтоохторун бу акция кыттыһын диэн ыҥырабын. Бу Хунтаар нэһилиэгиттэн ону тэҥэ бу Элгээйи нэһилиэгэр эмиэ элбэх киһи кыттынылла. Ону тэҥэ биир хаамай улахан экспонаппыт бу Уһун Күөлтэн туох күөл муҥхата киириэхтээх. Былыргы дьон өлбүт күөл муҥхата ону киириэхтээх. Анабыл күҥҥэ түмэл үлэтэ уратытык көстөн, саҥа көрөөччүлэри угуйда. Тускуана Горохова, Кабельяна Мира Афанасьева, Саха телевидениетэ, Сунтаар.